Na e Coffee Morta di ATA. Esaki ta den cuadro di e celebracion di Luna di Turismo cu ta september. E aña aki e lema tabata ta Sports and Tourism y durante henter e luna nos a organisa varios actividad pa comunidad, pa muchanan di scol y tambe pa empleadonan di ATA. Tambe a ser elegi pa prome biaha e Aruba Junior Minister of Tourism y awe e idea ta awe ta pa duna honor na e directornan, e ex directornan di ATA pa medio di un cuadro. Awor mi kier a pasa palabra na señora Mirna Jansen, na Minister Edison Briesen, kende lo bai haci apertura di awe mainta. Miembronan di prensa, felis mainta, empleadonan di ata y particularmente mi wou era e pioneronan, e personanan cu cuminsa cu e oficina di turismo. Mi ta recorda ainda den mi Tourism Bureau, ya, Michael, Bertie, Lori, Jan, Carter, Remigio. Mi a mira un otro nomber, Bartol, si esei ta recorda si esei ta prome cu prome cu nos tempo, ya. Ami ke bisa cu. Prome nos cuminsa un dia di turismo, despues ta bai un siman di turismo, awor aki ta un luna di turismo. Entonces wak e importancia cu poco poco e actividad aki a bin ta tuma y mi ta kere cu awe cu honor mi por bisa cu nos por bank ariba un experticio hopi grandi y trora mi ta bisa cu nos mester kere den nos mes hende. Aki nan nos tin un grupo di ex directornan, mi ta kere cu nan tin nan granito den e fundeshi di nos turismo y hopi biaha nos ta bai bek na corda con e aperturanan wordo haci y e inicio di e industria aki cu ta asina importante pa nos. Pa mi ta un honor un biaha mas y ta titular di Ministro di Transporte biaha y mi ta kere nos tin un trabou grandi, hopi cosnan grandi ta sucediendo. Djasabra nos ta eligi e Youth Tourism Minister. Mi a keda hopi encanta cu un djasabra tardi hobennan cu ta hopi creativo, hopi talentoso y cu ta sense liderazgo den nan cu nan ta bak nos mester. Ami kier a gradici un y tur cu ta por duna nan sosten den pasado, Jan, Dori, Betty, Michael, Remigio y tur e empleadonan pasobra ki den tin hopi empleado kisas ku tin mas aña den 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 e tourism pero ku ami tin traha pa gobierno. Esei ta duna kaba e e amor ku tin pa e trabou di. Dianan largo pabia weekendnan anochi pero esei ta parti di trabou. Depende di parti di gobierno y particularmente di Ministerio di Turismo y Transporte, di staf di ministerio. Palabra di pabien. Gradisí bosnan tur pa boso aporte i kontribushon den tur e añanan i nos ta spera ku nos ta spera nos ta konta ariba e mesun sosten tambe pa futuro. So kon ku bai bin e ta un industria ku nos tur ta depende grandemente di dje. Tur di esnan ku no por ta presente ku nos awe ku ta esunnan ku ta traha pa nos den eksterior. Tur di nan meresidamente meresé un elogio i un danki pa tur e esfuersonan ku ta wòrdu hasí tantu den tempu bon komo den tempu ku tin hopi reto. I mi ta kere esei ta un di e kalidatnan hopi bon ku empleadonan di ata tin. Mi ta kere Aruba en general komo un pueblo ta ora ku tin retonan nos dilanti nos ta wak pa nos nos traha riba nan pa nos haya vense hunto komo un grupo i komo partnersnan di turismo pa nos por vense e retonan ei. Mi ta kere esei nos por a logra tambe mirando tur e challengenan ku nos tabata tin for di sèptèmber 11, 2001 i otro challengenan tanto local como interno cu nos por a pasa door di dje. Tambe un danki special na tur e directornan cu ta awe presente pa tur e esfuerzonan, tur e dedicacion cu nan tabata tin pa e industria aki. Nos a cuminsa un industria turistico mas cu 50 aña pasa cu un par di shen turista, un par di shen kamer y esey a desaroya pa motibo di visionnan di gobernantenan, di esnan cu tabata Involucra e tempo ey den industria di turismo cu a echt kere den e vision cu Aruba por ta un destinacion turistico hopi exitoso. Y si nos wak tanto nos cifranan como e productonan cu nos tin awor aki di turismo, nos por bisa cu nos a logra esey. Dus e ta un logro y ya, nos debe e felicitacion ey na tur esnan cu a cuminsa cune y cu a traha den dje pa e ultimo 50 añanan aki. Dor ku aña pasá a kumpli 50 aña ku e Aruba Tourism Commission, e no tabata un Tourism Bureau pero un Tourism Commission a wòrdu lantá. Miriam ta biaha bin ku e idea how about traha un kuadro di tur e direktornan di ata. Y tabata presente si nos e tempo ey pa un pa Palet Tropical, e proyecto un proyecto di ATA cu Instituto di Cultura, señor Gustav Noel, un artista hopi conoci den exterior y tambe na Aruba tambe. Y ora nos a dun'e puntr'e si e lo ta willing pa haci esey y el a haci'e. Dus awe nos ke bay tambe inaugura e cuadra ey. Eigenlijk nos kier a entreg'e na Brisa, pero Brisa a entreg'e na ATA pa nos colgu'e bunita asina den e edificio aki. Dus siguientemente nos lo bai ariba esei y tambe nos ke duna e directornan oportunidad pa bisa un palabra, dedica algun palabra riba dia di awe cu ta e Dia Internacional di Turismo. Masha danki. Mi ta kere ta bon pone un timing si pa nos por para laga turismo ta asina hopi cu e por bira masha masha largo. Aruba por ta orguyoso di e producto cu e tin. Aruba ta conoci manera un destino cara. Pero nos mester ta orguyoso pasobra nos destino ta di calidad. Cu e calidad cu nos tin nos por afford ta un destino cara tambe. Loke nos mester sigui tene hopi na mente ta e necesidad pa ta convenci cu Aruba tey cu un bon producto y cu nos por bendele. No kere cu niun di nos ta sacrificio nos ta haci, loke nos ta haciendo ta contribui na nos pais, un pais yong, chikito cu un futuro hopi briyante. Mi ta konvensí ku e esfuerso di tur, mi ta kontentu di weita e renovashonnan ku a tuma lugá akinan i ku e ta demostrá ku nos ta bayendo bon den kaminda di un turismo hibá profeshonalmente. Ta loke mas nos tin mester esei. Laga nos hasi esaki ku hopi esfuerso, ku hopi kariño i ku amor pa Aruba. Ku esei sigur sigur nos ta yega e metanan ku nos tin nos dilanti. Danki. Pero loke mi kier a enfatisa riba dje ta gradisi e persona ku a traha ku nos e tempu ya, pasobra ku nos tabata traha ku man i pia pa bai padilanti. E loke ku nos tabata tin pa fondo tabata hopi mas skars. I nos mester a kibra heru ku man hopi biaha pa nos a logra nos destino. Mi ta kontento ku di bai ta algun dje, no bisa kara bieunan no, pero esunnan ku a traha huntu ku nos a tempu ei ta nan deina ainda. I mi ta spera ku nan haña hopi forsa pa nos sigui padilanti pasobra ku amor nos ta hiba Aruba padilanti. No mester bringa otro pa ku chikitu, pero nos mester pone nos lomba bou di e trabou i pusha pa bai. Masha masha danki. E mi mes na e palabranan largu di Michael i e palabranan kòrtiku di Betty. En berdad Betty mi tambe ta bira hopi hopi cara yonki dera cu nos a bay laga tempo nos a bay. Un anecdota mi kier a conta di e grupo di directornan. Un tempo Betty tabata diputado di Michael. Despues Michael a bira hefe di toeristenbureau. Ami tabata traha einan. Despues Michael a bira diputado. E tempu ei den interim regering di gobierno. E tempu ei ami a bira direktor. Tresnan aki ta politikamente mará ku otro nan. Pero despues komo ami no a bai den politik, sorry Jan. Mi no por tabata bo ni bo minister ni bo diputado. Despues tòg e tur e otronan akinan. Hopi cara cu ama laga Yonchito, Doctorcito, Así mas e banda e Sigi, Juancito, Stanley ta yama e kleine, pero el a lubida e otro palabra. En todo caso, en todo caso hopi hopi cara conoci, mi ta loke te aki pasobra ya anda mi mester bisa algo ainda. Bon, mi kier felicita Nina Jansen como directora di ata, Minister Briesen, tur e personal di ATA presente cu e luna di turismo y cu e bunita edificio cu ta adapta na añanan cu boso tin boso dilanti. Den mi carera mas tante hotelero, mi ta considera mi temporada na ata uno mas importante. unda mi a bin descubri Aruba den mucho sentido y mi ta masha orguyoso di mi temporada akinan. Mercadeo, si nos ta weita di tempo di Michael, Betty, Rory, a cambia hopi y hasta di e tempo cu ami tabata na ata, turismo ta asina dinamico cu constantemente tin cambio. Y den e luz ey mi ta kere Mina Jansen y su ekipo lo tin e retonan dilanti pasobra marketing ta cambiando continuamente y promotion ta cambiando continuamente. Y biahero cu ta bini awe a base di internet ta haciendo tanto research cu ora e bin Aruba practicamente e ta bin masha bon prepara, e ta bay bulletin boards, e ta pidi experiencianan di otro persona y practicamente ora e yega e sa unda e ke bay, e ke e sa e restaurantnan cu e ke bishita. Y esey tambe tin su down points cu e producto Aruba mes ta uno cu ta totalmente adapta pasobra e biahero ta bin prepara y e ta critico y igualmente cu e no a gusta algo ta bayendo bek su bulletin board y ta compartir tur su experiencianan cu otro hende. Mi ta kere e reto cu nos tin nos dilanti como tur y y poco dia pasa Minister Brice ta bisa esey masha bon, nos tur ta turismo y mi ta kere den e luna aki mi ta spera e concientisacion lo yega tur esquina, tur oficina pasobra na Aruba nos tur ta parti di turismo. Dos items ku mi ta señalá ku mi ta kere ta tremendamente importante pa e biahero di awe ta seguridat. Mi ta kere nos tene basta bon, mi no ta bisa kontrolá, pero dor di laga nos bisa e koperashon entre sektor públiko i privá, Aruba Hospital Security Foundation ta hasiendo un bon trabou. E otro mi ke señalá ta e medio ambiente. Poko dia pasá mi sa ku un grupo a bai rond di Aruba ku nos parlamento i a señalá ku Aruba tin 31 dump ilegal i mi ta kere esei ta 31 dump di mas i pa nos futuro definitivamente importante pa nos trese limpiesa na Aruba, desaroyá mas produkto, pero en general mi ta kere nos por boga ku semper Aruba tabata un frontrunner i lo sigui ta un frontrunner. Pabien na tur hende un bia mas y hopi hopi exito. Masha danki. Isaac, bo ta haya masha lamentable cu no por ta presente, pero el a manda su contribucion si. Pero e ta aki riba nas riba e cuarto. Gustav quiere buscar? Quiere mencionar Ese ni más feliz no se quite. Sí. No, mi kier solamente bisa ku mi ta haña un honor ku mi por a aportá segun mi kapasidat na algu ku por ta útil pa Aruba den futuro i siguramente ta un base fuerte di nos konvivensia e tur kos. I mi ta spera ku e protagonistanan ta haña nan ta rekonosé nan mes den. Varios aña menos, no? El reflejo, el reflejo di e cuadra kinan ta demostra hubentud. Pasa pili una cobra. Así no, mi corte. Sí, sí, sí. Lo voy a